Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí dase aziya onorar samne ekkán beci zoruri important hóbor loiyóre házir óiyi. Hóbor óilde samnottu ze eggúa sóbi daházar, ze ekkán sóbi daházar, e fua óilde azi giyé de aziya ferai 4-5 dinor Romzanor ek din age cónibar dóra azi giyé de aijjó honó hóbor no fai. Toh onora zodi farodde óite gile e Romzanul Mubarakor maze Allar waste onora báiba honó kiyór átor maze zodi fa zai táke de óite gile, te ere ze zuwa lombor diya giyé, ín loiyóre zuhazuk goríyore diban. Ar zodi onora zodi honó ekkán hóbor fodde óite gile onora hóbor gán zanaiban. Haron ibá óilde góror beggúnor hoilla zara fua, beggúnor cóñço. Toh onora zano, hári ekkottún zetará fuain suain asé zanon, horimma ocánti lagibó de yían, nizor góror hoilla zara fua. Aijjó fanna foredde héndilla eggúa fua. Toi onora zodi honíkka zodi hóbor fodde óite gile, honíkka asé de yían, otóba honíkkar átot táke de óite gile, Allar waste onora hóbor gán zanaiban. Toi fuabar nam óilde Muhammad Esaru. Toi bafor nam óilde Cófiur Rahman. Te ibá Arkanor maze óilde Mongnama, Mondur uttore ziyán Mongnama. Toi ibá bortoman kemfor maze táke de Hákimfara kem 14. Bollok óilde C1. Toi said mazir nam óilde Muhammad Zubair, hed mazir nam óilde Hamid Husein. Toi fuabar boc óilde 12 bosór. Toi e ze duwa lombor diya giyé, e lombor honó eggúa lomboror sáñte onora zodi nizor átor maze fa, otóba átot no faiyóre zodi honó ekkán hóbor faiyé de óite gile, hén óile añáráre zanaiba, Allar waste. Onoralla bóliyore beci cúkuriya óibo. Haron yían óilde Romzan ekkán boro mac. Toi yíanor maze zodi onora zodi areggúa báiyor ekkán sohojogita gorí faredde óite gile, areggúa báiyor tokoliforé zodi dur gorí faredde óite gile, hodún ajor faibo de yían Allahu alam, Allah bade ar honíkka no zane. Haron Romzan macor maze zodi ekkán bála ham gorí faredde óite gile, 70 gán ham gorí faijje de, yáttu ar beci suwab faibo buli hoór. Tará zodi honó eggúa báiyor tokolif, ekkán hájotoré zodi fura gorí faredde óite gile, goiyá ke 70 gó báiyor hájotoré fura gorí faijje de, yáttu ar beci suwab faibo. Toi Allah bóliyore Allar waste onora e fuabar honó ekkán hóbor fodde óite gile añáráre ekká gorí zanaiba. Assalamu alaikum warahmatullahi.